Yung akala mo ligtas ka na, no? Menos que en la radio salga esta canción. Hoy voy a darle paz a mi corazón. Por eso me perdí. Di naman daw masakit yun eh. Ikaw ba naman iwan ka ng jowa mo eh? Muntik na may tumubong bagong tao dyan ah. Lo mejor nunca se sube. Al menos que en la radio salga esta canción. Hoy voy a darle paz. Yung tropa mong kahit kailan talaga loko-loko eh. La radio salga esta canción. Hoy voy a darle paz a mi corazón. Por eso me perdí. Grabe naman, sana naging palaka na lang ako. Ano ba? Ikaw Di pa nga nagsisimula eh, nagkagano na. Surprise, Munti ka na maging kwento doon, buddy. Lo mejor nunca se sube. Menos que en la radio salga esta canción. Hoy voy a darle paz a mi corazón. Por eso me perdí. Yung tropa mong ayaw magpalamang eh, no? Lakanang po. Lakanang Diyan ka pa talaga nagte-text ha? Al menos que en la radio salga esta canción. Hoy voy a darle paz a mi corazón. Lakas tama nung isa, sabi malalim daw. Salga esta canción. Hoy voy a darle paz a mi corazón. Por eso me perdí. Me fui de vacaciones con muchas cervezas y canciones. Un shot. Iba talaga kapag madiskarte. What? Teknologia. Di bale, minus points naman daw kayo sa kasalanan nyo. Lo mejor nunca se sube. Menos que en la radio salga esta canción. Ulit-ulit, mali yung plano mo. Brum brum. Brum. Minsan na nga lang tumulong, no? Buti na lang mabait yung isa, no? Nakatayo ka na nga lang, no? Nadamay ka pa. Medyo malutong yun ah. Hirap na hirap talaga siya eh. What?
Naku po, mas mahirap yan, ate. O kung ano-ano na naman naiisip nyo, ha? Lo mejor nunca se sube. What? Al menos que en la radio salga esta canción. Hoy voy a darle paso. Nunca se sube. Al menos que en la radio salga esta canción. Hoy voy a darle paso a mi corazón. Por eso me perdí. Wala, gusto lang talaga manalo ni ate. Ewan ko na lang kung may bumaba pa dyan. What? Naglalakad na lang sila, nadamay pa. Lo mejor nunca se sube. Al menos que en la radio salga esta canción. Hoy voy a darle paz a mi corazón. Por eso me perdí. Por eso me perdí. Me fui de vaca. Okay lang yan, no pain, no gain talaga. Esta canción. Hoy voy a darle paz a mi corazón. Por eso me perdí. Me fui de vacaciones. Gusto lang naman niya magbike eh. Hindi! Hindi! Sabi nga, di ba, practice makes perfect. Hoy voy a darle paz a mi corazón. Por eso me perdí. Me fui de vacaciones. Me fui de vacaciones. Con mucha saudade. Yung gusto mo lang naman mag-relax eh. Esta canción. Hoy voy a darle paz a mi corazón. Voy a darle paz a mi corazón. Shoutout nga pala sa mga solid kabady natin dyan. Maraming salamat sa suporta mga kabady. So yun lang mga kabady, no? Kung nag-enjoy kayo sa video natin, isang malupit na like, comment, and subscribe naman dyan. Thanks for watching!